Dear Mr. Lonely. Caregiver, nagkuna mga lakay ti caregiver. Manong, kasapulam ti caregiver ang mga sikaso ken ka. Tapno agsubli ti sigod a pigsam. Apa a caregiver, kat adda kamat. Agsubli akon iti trabaho, manong. Swelduan kamat Sa anak a caregiver. Diyak nagadal iti kasta. Di naklaan kahit atulungan. Da kayo pa kakabsat ko timang talikod ita kanyak. Kasapulam, di adaan mo na iti panagtaraken iti masakit akasken ka. Daytay amuna ti ag-therapy. Anya ko mo ti amok nga iti abanag. Office work ti inadal ko. Saan a caregiver? Naka-wheelchair kagaya ang pari Denver. Win pare, diyak pa yun ay makagaraw. Marigata na ka tumakdar. Among pare, mabalin ka maimbagan. Basta adamang therapy kan ka itinaldaw. Isumati ko na ni ading ko. Ag-exercise ka. At ang rodo may caregiver ko, na inalan ni ading ko. Ay kat nasayatan ako sta. Agpaimbag ka pare. Tanay, kasapulan da kan iti office. May imbaganak pa yung ata. Apay kit din na saan. Basta agtulnog ka iti ibaga ti caregiver mo. Surutom dagiti ibaganakan ka. Wan pare, katagyaman tay may nakbinisita dito bahay. Nasaya atay may kan. Anya itayan tinagan mo? Peach, ti palayaw ko. Ah, Peach. Nag-cute man anagan. Kaslakan ka cute. Kumusta ti pasyente? Iyam amo ka kan kuana. Nasaya tay may kan. Tapno makasarakak mo tan iti trabaho. Naglivak, gapulaan kan kuana. Ah, kasta ka di. Dahil sa'yo, mapantay tayan na. Manong Denver, adto yan ti caregiver mo. Hello, sir. Nice meeting you. Siyak ni Peach. Petra, tipod no anagan ko. Nga mas cute no Peach. Saan ka di? Wen, cute anagan. Oh, Manong, iyaw awat ni Peach ti ima naken ka, tapno agalamano kayo. Saan mo kadi ang maingato day ta imam? Nagsarita ta. Talo tayo kadi kada Peach? Doa talaan. Ijay silid ko ti pagsaritaan ta. Ay na, stress ka manan ako na akon Manong. Kasano nga agimbag ka ngay, no kasta ka. Apay ang babae ti inalam a caregiver ko. Katman ano ko mano babae. Mayat ket di tapno maasikaso na kay ti husto. Ngam ti lalaki a caregiver. Diyak kaya ti babae. Apay, kabutang mo ti babae? Sumat na gaya masaan ka anak asawa. Gapo iti panagbutbutang mo iti babae. Diyak kaya ti babae a caregiver. Kayat mo ka di ti maadaan iti caregiver wano saan. Kayat ko. Apay ngurod adi mo kayat ni Peach. Mano at awanan nga ag-caregiver ni Peach. Lalaki ti kayat ko. Pangbirukak nga iti lalaki a caregiver. Kan may isa, nagtungtong kamin ka ni Peach. Apay ang nagsarita kayo, adinak man laki nunsulta. Sakti masaknan dito eh. Apay adi ka nagdamag. Nalpasan ti tungtungan, Manong. Ni Peach ti caregiver mo, kat surutom amin nga ibaganakan ka para iti panagimbag mo. Dagito'y gayam dagiti agas mo, sir. Ngam apay akas lasaan damot anak sayan. Diyak kaya ti agtumar. Nagado ti agas nga ipanpatumar da kanyak. Nasken ato maram dagito'y, no kayat mo ti umimbag. Amok dita, di naksuruan. Kasapula mo ti ag-exercise. Marigata nak nga gunay. Diyak lo pa'y makatakdar. Pag-exercise ang lakit din. Nasken nga ag-exercise ka, sir. Kasapulam dayta. Dikdiktaran nak ka di. Laglagi pa maasak timang papasweldo kan ka. Tumakdari ka, kat ag-exercise ta. Anya? Tulungan ka ato magdar. Oops. Marigata nak. Di nakpilitan. Nadagsan ka, sir. Di nakparigatan. Gaputas si katimang pasweldo kanya. Pues, ipalubos mong aramidag ti trabaho, tapno saan asayang ti ipasweldom kanyak, sir. Oh, aday tati kanam, sir. Anya da ito'y amakan. Siya tinangisagana iti dayta.
Para karagiti tao na mild stroke. Nasustansya dayta, gaputan natang. Iso anaskan nga ibusam, sir. Nag-istrikto kan. Da kayat deta. Adobo a karnit baboy ti kayat ko. Kan adong nga inapoy. Nawatam. No idi, katkasta dagitikan kanam, sir. Saan itan? Naskan ang makarecover ka. Binanugnak ang nag-exercise. Ita, pakanan naklay ti kasta. Kasla kanan ti baboy. Alakit din, sir. Mangan kan, tap na makarecover ka. Nagrigatan ti kastoy. Apay nga rod ang nakatakdal ka dita sangok. Bantayan ka amangan. Naskan asiguraduak nga ibusam day tain sa ganak, aparakan ka. Anya? Kayat mo ka di ba'y asbuan ka, Saan? sir? Di naksubuan. Apay, ubingak. No kasta, agtugawak dito'y abay mo, tabantayan ka amangan. Kaya't kung awan mabati apulos di tapinggan mo. Sige, sir. Mangan kan. Makapag nakamot gaya mo no, the walker mo, Manong Denver. Agtal na ka bandita. Naskan are kusak ti aglawlaw ti balay. Kataramidam Kita aman dayta. Manula ang alawas. Nagdakkelan ti nagbaliwan ti salunat mo. Agtugawak man paybiit. Ada ka din ni Pitch dita. Aday di ko si ina Manong. Agisagsagana iti meriendam. Makita na ka nakatugaw. Adun tumanan na sa una. Mayat gayam nga iso ti inalak a caregiver mo Hoy, di nakatawa na din nga. Oh, kita nanayunan ng titimbang mo. Kan pimintas ti kudil mo, idi iso ti caregiver mo. Nagbasit a babae. Nakaturturay. Ano sang nga asikaso ni Manong Denver, ha? Makita kat mayat ti panangas asikasom kan kuana, Peach. Adon dagitikas kan kwa na pasyente ka nagimbag, manang. Adapay nadlaw ko. Saanan akas idi analaka nga agpudot ti ulo na? Ay, hindi na maipakat kanyak dahit akinamodi na. Surotan na ti ibagak. Kanin na dagiti isagsagana ka kanin na. Ngamin, bantayan ka na inbag. Iso nga rod abilibak kan ka. Sige, inako na. Umayak to manan agpasyar inton adawayak. Ay, wen gayam. Ititad na matla ka diti sweldom. Wen manang, kinapudno na. Nasapa nga ititid na ti sweldo. Nasayaat nga rod no kasta. Sige ha, bye. Nagawit ka din, ading. Ay, wen Manong. Ay, aguray. Adagayam ibagakkan ka, Manong. Oh, anya dito? Nayunam mo't ati sweldo ni Peach. Ha? Nayunam, tapno saan ang maumakan ka. Tasi ka, ada supsupladong. Narigat ka nga asikaswan. Nayunam, uray sa nga ribu laeng. Mabit kan saan ang makarecover pare. Uwin nga rod. Makapag-nakon nga urayawan walker ko. Nagbiit man no kasta. Tultulungak ti bagik pare. Kaya't kunti agsubliti trabaho ko. Ay katun Naskan laang atulungan ti bagim pare. Pare. Isu ka ni dayjay a babae jay caregiver mo. Uwin pare. Pitch ka no tinagan na. Ngem Petra ti pudpud no anagan na. Kaya't na lang nga pagbalinan na cute sa bagay, cute matkit di, tabasit a babae. Nag-uyong day ta pare. Ay Basit ko na. Ngam no di mo surutan ti bagana. Kaslag nger alyon. anya? Makapakatawa ka mat pare. Angam napintas. Bagay na, ti kinabasit na. Pare, balasang ka di pay. Daka mo. Dakbat dinamdamag day ta. Saan kayo ka di ngagtong-tong-tong? Saan may pagsarsaritaan da kita abanag. Personalunay day ta. Caregiver ko lang. Apay kumadamagak day ta. Apay ngayon narigat ka matapatakdaran ita. Kabaalam mo ti tumakdar idi kalman. Nalipatam ka din na mild stroke ak. Sir, anya ka matan. Saan ka mat nga agpadagsan
Laglagi pa, 580 height mo. Idinto ta 49 na klaang. Huwanan, tumakder akon. Sige. Makitam, nakatakder akon. Jaywalker ko. Magnaka nga awan walker na. Talaga kaya't nakaparigatan na niya. Saan apa nang parigat dayta, sir? Kaya't mo asawan. Likawak manin da ito'y balay. Saan adito'y aglawlaw ti balayo ti likawom apagnaan? Anya, Rumwar ka mat ita. dinakman ang awan iti kasta, Petra. Amom ka di amanipod na mild stroke kak. Kat sa anak Apolos arimrimwar dito'y paraangan ti balay. Pues, ita, rumwar kan, sir. Agpag napagnakalaang mat dita park. Anya, sapay plano kumanayunan ti sweldom. Ngam kastoy ti iparamid mo kanyak. Nagbabawi akon. Makarik-recover kan, sir. Panawan kanton, kat umakarak iti sabali a pasyente. Saan ka amadanakan? Tawan ton kontrabida iti biyag mo. Ne, ading. Ay. Si kamat ti aglutluto. Kunak no ni Pitch. Imawag kanyak idi kalman manong. Saan ka no asumrag? Amang ano makalawas ka no. Natay nga ni nanang na. Anya. Apay adi na imbaga kanyak. Nabayag ka no gaya man nga da cancer ni nanang na. Diyak amo day ta. Kasano ko mga rod nga agopen kan ka kat nakasupsuplado ka mat. Suplado kaya. Saan mat? Suplado ka mo ta talaga. Ayon gayam, mapanak tumakilas night, manong. Sumurutak. Ha? Sumurot ka? Kabala akong timag na. Urawan walker ko. Makitak nga rod. Kinapod nun ha. Mabalin kong ti agsubliti trabaho ko. Ay, nasayaat nga rod no kasta manong. Aywan gayam, isagsaganak da ito'y kanam kas insuro kanyak ni Peach. Kanas kan atumaram dagiti agas mo. Kan, ag-exercise ka kano, kunana. Ada kayo matgayam. Siya kumalaang to umay makilas night. Nagpilit mat ni manong asumurot. Condolences, Peach. Nasaya at man ta nakaumay ka, sir. Denver Latan. At to'y titulong ko. Oo. Dakal unay day ti agatan. Thank you. Oh, anya ngay. Mayatan ti pannagnam? Juan. Gapo day ta ititulong mo kanyak. Iswasak ti rumbang nagyaman kan ka, Peach. Oh, pare, nakita mo ti panang welcome mi kan ka dito'y office. Nagadutin sa gana dagiti office miss ta babae a balloon with matching cake. Wen nga rod pare, iso nga inspirado ak ngagsubli ti trabaho. Tamok ana sasayat kayo nga office mates ko. Kita am di office mo. Adutin nakabitin a welcome para kan ka. Iso a welcome back, pare. Thank you pare. Hello, ading ko. Kumusta manong? Nakasubli ka ni ti trabaho? Wen ading. Ada meeting mi diti opisina kita manong. Apay ngay mawag ka? Amom ka din sa dino ti pagtrabahoan ita ni Peach. Jack amo. Ngam ada kanyak ti cellphone number na. No kayat mo, isend ko kan ka. Ay, sige man ading ko. Adda ngamin ibagakken ko ana. Adagayam lagi ti daddo maagamit ko anabatik dito balay mo, sir. Imbag ta inawagan nak. Taalaak matan lagi ti daddo mapay agamit ko. Agsarita ta kumapay. Mapantay jay parangan. Andain sagana kapag sangwantay jay. Ha? Anya day ta? Oh my God. Oh. Kas panagyaman ko ken ka. Anya day to eh? Dinner date? Pasensya ka na. No saan unay ang napintas ti pan nakaisimpatisabong kan kandila. Mabalin ka din agtugawtan. Okay. Oo, sige. Wan kayam.
Kaya't ko apormal ayam amok ti bagik. Siyak ni Denver. Siyak mat ni Petra, a.k.a. Peach. May sang a caregiver. Makiam amuaken ka kas may sabaro. Nga agrayo iti balasang akasken ka. Naistrikto ak a girlfriend. Amok. Iso tinangayatakken ka. Nadisiplina anak gapuken ka. Nasursurok mat tinagayat gapuken ka. Bitch. Kat ita, tapormal ang nagamamutan. Damagak man ken ka. Mabalin ka di nga agaramakken ka. Sige. Di na kuman parigatan iti daytoy nga edad ko. Sungbatan na kuman adagos. Sige. Sungbatan kan. Dear Mr. Lonely. Lakay, nakarubot ka din. Nakasaganan dyan sa ganak abalon mo. Imparabaw ko dita na may saan. Wen bakit? Jakayat ti maladaw. Si Kapay, pulos asaan kapay analadaw, uray na minsan laan. Kababain mo't ano maladawak. Siyak ti may sa kadagiti kababayagan iti dayjay nga opisina. Maladawak it din. Rumbon lang, ah. Naskan nga ipakita mo asi kakat modelo, kadagiti baro akadwayo ijay. Nantibalon ko. Tay karga ko ni tibag ko. Day tanay. Nagyaman na ka, bakit? Nakaanos ka talaga. Saan ka amarabyan inton rabi ah? Ha? Makitan to. No awan ti ipasambot ni boss. Nagsapa ka asumrek, iso arumbang laang amasapa kamot nga agawin. Nalpas man ang tinagmalmalam dito opisina, pare. Ano, makabanog ti agtugtugaw iti agmalmalam. Wen nga rod, nasakit ti sikat kan abaga. No kayat mo, mapantag pamasahe. Sika man, no kayat mo, di kayat kumuten. Mapanta. At dakat kaluklukat apag masahyan dita highway. Adu ti mangibagbaga, amayat kanu ijay. O sige, mapanta pare. Kasapulan met ti bagi dayta. Dito'y ka diti ipagbagan pare. Un pare, denggam nagmayat ti maipatpatukar. Talaga makapaturog. Makaparelax ah. Naimbaga rabi iyo. Agpamasahe kayo, sir? Un man, ma'am. Dua kami iti kumpare ka. Roland, kumusta kan? Kunak no saan ako na mabigbig. Kastoy, mayat lata. Agam mo kayo? Schoolmate kami idi. Nasaya at man ta nagkita kayo dito eh. Ma'am, mabalin ka di nga ikan na kami iti discount. Uy, nakababain mo ta pare. Sige, day talagayam. 50% discount. Ha? Uy, kita manday ta. Di uray ka na yung tan dito eh, pare. Nagmayat tiriknak, kalpasan na mamasahe ak pare. Naikati sakit amarikriknak. Mangarot pare. Naglalaing gayam dagiti masahista ijay ay. Sulit ti bayad ta. Magsublita man ng ijay. Tanda man ang discount ta. Uy, agrom kamot na madis-discountan. Pare. Talaga ka di, nga schoolmate mo jay babayan ang sabat kada taytay. Anyan tinagan na? Ite si... Schoolmate kami di high school. Kan umeten. Ex mo. Iswakas tatisam mo. Wan pare. Isutin mo na akayan ahet ko. Di malagip ko. Aging ka nag-graduar kami di high school kat na kami lata. Nagsina kami ni college kami. Nagadalak kami ni syudad. Kasta ka di? Saan tamot na nadamag? Nukukwa na dahi ang massage parlor. Saan kami una nakapagsalita? Adong amin ti customer da ngay nasikaso na. Pare Roland. Dandanitan jay balay me. Idagas na kon. Katintun bigat, dagas anak manan. Wan pare, tapno masapa ta asumra. Awan kwarta ka maitad ko kan kaading ko. Amumot nga awan trabaho. Plain housewife ak laang. Pangnayon ko kumalaang itiintad na nanang kantatang apang OGT.
Ne, ada ni Manong mo. Anyat pagsasaritaan yung akabsat. Ay na, umay umut-utang ni Britney iti kwarta. Awan mo't maipautang ko. Pangnayon ko kuma iti kastusak iti OJT, Manong. Kurang da iti kwarta. Manuti kurang na. Ala, da kayon ti agtungtong. Tamapan ko ituloy dyan lutlutwa. Manong, kurang iti 5,000. 5,000 lagayam. Pautangan nak, Manong. Labit lang ah. 1, 2, 3, 4, 5. Atoy, 5,000. Thank you, Manong. Thank you. Uray saan mo nabayadan dayta? Tulong kon iti panagadal mo. Nagsingpat ka talaga, Manong. Thank you. Bakit? Apa pagin inawam ni Britney? Ipapilit na mo't. Ay na, bay, anda kong ditoy. Inkay kat aginanan. Ado day ta inawam Britney. Wen, inawak amin daytoy, Manang. O sige, gaputa nagagat ka. Dalo sa mo't tantoy kusina. Wen, Manang. Siya akong timakam mo. Sige nga Rod, ading ko. Lakay, manungay tin pautang mo akwarta ka ni ading ko. Basit laeng. Manu nga Rod. 5,000? Ngamsaan ko ngayon pautang dayjay. Itad ko natulong ko. Isu matlagayam anakaraglag-sak anaginaw. Tapno malpas nanti OJT na. Wan nga Rod, tapno makatulong mo tan kada tatang kan nanang. Ay wan gayam, kumusta dito ibagbagam anasakit sikat kan abagam? Sana na nasakit. Napan kami nagpamasahe kini kumpare Jun ije baro apagmasahyan ije highway. Ah, kastaya. Ay, mapanak tuman mat. Medyo agsakit-sakit ngamin mo to'y sikat ko. Bayam, nada oras ko, mapantadwa. Sige man nga Rod, lakay. Ay na, nasakit man ang titaltal ko pare. Gapon sa itika ko computer ko. Ay kat mapantaman na nagpamasahe Kaya't ko kumanga road. Masapol nga agawid ka masapa. Agsakit ni misis ko. Katawan agluto iti kanan dagiti ubing. Kastaya. Asika ay, mapan ka? Panunutag pa'y numapanak wano saan. Mapan ka. Sayang mat, 50% a discount. Hello. Good evening, sir. Hindi ka man tesi. Nakapurpurmal ka mat unay kanyak. Si Kamot Gayam, Roland. Agpamasahe ka kadi. Basit sa ti customeryo ita Kasta talaga. Ada ti aldaw nga ado ti customer, ada mo ti aldaw abasit. Kaano ti day off mo? Taapay adamdamagam. Kaya't ko nga kita te. Agsarita talang. Agkinumusta kas jay. Manumot nga minan atawan saan ta nagkita. Oh, day off mo ita. Apay ang nakasukat ka. Andala pa siya agayim ko. Kunak man numapantaag pamasahe di tabaro a massage parlor ako nam. Numakawid na kamasapa, mapanta. Anya nga oras ngay, tapno makapagsagana ak. Teksan kanto. O sige, orayek ti text mo ah. Adami nagsaksakit dito'y sikat ko. Sige, inak nga ruden. Ah? Mapan kalatan? Ah? Kastalatan? Aywan gaya man niya. Nalipatak matan. Love you, bakit? Aganad ka iti panagmanehom. Iday ka kadipay, Roland. Pasensyakan. Naladawak iti date time. Agtugaw ka. Ikataman day ta shades mo. Addakan dito unag ti restaurant. Oh, sige. Ha? Adda black eye mo. Apay nga adda black eye mo, Tessie. Diyak ko man kayat nga umay pay dito eh. Tadyak kayat ang makitang tinarami nila kay ko kanya. Limtag pa'y day tapingping mo. Diyak malapdan diyak sa hangit, Roland. Pasensya ka. At ititisyo. Apay, dangdangran na kanila kay mo.
May hagin. Tunggal mabartag. Dangran. Siyak lang nga rodan ti agsapsapol para iti panagbiag mi. Kastoy pa iti aramidin na kanya. Jak lain pagarup akastoy tinagbanagan ti biyag mo, Tessie. Kasi kamat gayam. Roland. Mabalin ka ding agordartan iti makan. Saan na pa yan nagrabi eh? Uwen. Sige. Mabit lang. Agorderak iti kananta. Andakon, bakit? Inururay ko ti text mo. Kunam ama pantag pamasahe adwa. Ay, pasensyakan bakit? Adayo gayam ti lugar di binisita kagayem ko. Sorry bakit? Anya day tayaw awat mo kanya. ATM ko. Ingkag withdraw, tagpasyar kayo kadag iti ubing. Talaga? Kita manday ta. Naragsakan ka adagos. Inton bigat kami ton arumwar ta Sabado. Kan gumata gayam iti baro a sandals ko. Ala, gatangam ti kayat mo. Sige na rod, di na kon isturbuan, tamadama ak aglutluto. Kaya awat ko lang iti ATM ko. Kastanti bagam. Pare, napanak nagpamasahe di kalman. Awan mat i JJ schoolmate mo nga ex mo. Sana simrak iti manungal daw. Kunak ano nagikatay ni. Sana ako kwa day jay. Agtrab-trabaho lang ijay. Uy. Adun ati mo, maipapankan kwa na. Nagdamdamag aklaang mat. Mayat mo tantirik na ka. Saan na nasakit to italtal ko? Nasayat no kasta. Ket, nimbaganan ni bakit mo? Wen, isuan na panak nagpamasahay di kalman. Pare, agsubli-subli kan sa mutlat tay jay. Saan mo tunay? Tapay ngay. Awan mo tunay ang tinasakit iti bagik. Kunak no agsubli-subli kay jay. Gapo ka ni Tessie. Nagloko kan pare. Addan asawa day jay. Kanadamot na nasawak. Apay ko maasublyak pay. Agyaman nak iti kwarta nga intot mo, Roland. Adda ginastos mi nga agiina. Kabayatan ti upat nga aldaw asa anak asimrek iti trabaho. Nasayahat met. Tamay imbaganin day tablakay mo. Nga magtultuloy latta ti panang paspasakit kanyak ti asawak. No saan man a pisikal. Tila ibagbaga na kanyak anasakit a balikas. Kanayon nakabog kaawan kan pabainan. Tessie. Roland, kasano akka di ang makabayad iti kinaanos mo kanya? Saan ko apabayadan nagitit itat ko kan ka? Tulong kon. Agyaman nak, Roland. Nasaya at kaunay kanya. Madaman ti OJ, manang. Ay kat nasaya at ano kasta? Ayan ni Manang Roland, tag-thank you akan ko, ana. Ay, iso tinagbolontaryong agluto. Jack amo ano, niya tilutlutuin na. Mapanak iti ayan na. Manong? Brittany, timing ti umay mo Dadani akong makaluto. Ramanam tuman da ito inluto. Iso nga rod nga imasidig tapno raman naglay talot-lutwam, Manong. Ket, kumusta ti OJ team? Madaman di pa nag-OJ tik, Manong. Thank you, Ay ket, nasayat Maragsakan akparakan ka ading ko. Anya ti maitulong ko kan ka, Manong. Ala, isagana mon ti lamisaan. Tamangan tayon. Amo ka diti asawa mga agkit-kita tayo itilimad. Nas ka na saan na amamuan. Patayin nakday chay numamuan na. Nasayat no kasta. Ti asawam, kasano numamuan na. Amok der aramidak, Tessie. Ken nasayatak nga ama, ken padre di pamilya. Iti ure ka naman, saan na amamuan da ito'y. Nasaya at matno kasta. Saksaktan na kakadipay ti asawam. Saan unay itan? Talumaban akon. Kunakan kwa na? Ano maminsan pa asaktan na? Saan akon nga agpangado amang ipapulis kan kwa na? Dahil tatirumbang nga ramidam, Tessie.
Agyamanaken ka kadag iti balakad mo. Kang runaan iti kwarta nga ititid mo kanyak. Dakal atulong day ta kada kami nga kiin. Agkita tanto manen iti daytoy a lugar. Siga ti makam mo. Saan tan nga agtin next? Tapnaon makabasa. Wano makaamoy iti daytoy nga aramidan ta. Ammom tulatan, no kaano tamanan nga agkita. Wan, amok. Namin anon ang nagkita kami iti limod kini Tessie, Mr. Lonely. Ket nagtalinaed daytoy a sekreto. Ngem makonkonsensya ak iti daytoy nga aramidak. Ngem marigatan akmet amang kontra iti awis ti sulisog. To'y pagayam mo, Roland. Roland, pagayam ko, no nagbalin man akaayan ayat mo ni Tessie idi panunutem ko ma. Amas naununeg ti relasyon nyo kini misis mo. Gapo taadaan kayo iti anak. Dakkel unay akam mali, numapirdi ti binukelyo a naragsak a pamilya. Gapo iti kamali a relasyon. Dua a pamilya ti mapirdi, no agtultuloy dayta a relasyon nyo kini Tessie. Bueno papagayam, inka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Roland, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Kakabsat, adda dagiti tiyempo iti bayagket kaslad sadan iti may sai kanito, may sai sakit, may sai panakakitat, may sai desisyon, ket manipod dayta. Mabalin ni malnos ti amin wanaw mabalin met ti mabati pamilya inabayad dyan ibinangon. Dito iti nakaskas daw iti dua ilalaki ni Denver ken ni Roland. At padadala na ipasango iti panubok, at padadala nakasalat iti may sai babay iti tiyempo tinalaka unay imaawis ti puso, nim na dumati dalan ipinili daket kabayatan na dengyan tayo ti istorya da. Saan lain mapanuno tayo no asino ti gusto wano bidud, marik na tayo met no kasano ti kinakapuy ti tao no masaptan, nabuten, wano makarik na iti ayat iti tiyempo isaan na inamnamain. Ni Denver ket may sa ilalaki inapigsa ti panagtalak na iti bagina. Nasanay na at trabaho at desisyon kinsaan ikayat ti addepende ti sabali. Niyam may sa aaldaw na mal-stroke isuna. Ti badi sigud mapadalkan na ket nagbalin ikaslasaanan imangged ti bilina. Narigatan itumakder, narigatan imadna, ket ulay ti basit panagdaraw ket kasladakel gubat. Kabsat, no napadasam ti bigla ipanakapupaw ti pigsa, amo day tai sa online ibagi ti masaptan. Ti kinatao, ti pride, ti panagdalag iti bukod ikabayalan, amin na di takat kaslama burat. Isu idi kinuna ti kadsat na ikasapulan na ti kalijivoy, simumbat ni Danvay, kasla na sugatan ti dignidad na. Apay, ubinakadi. Kaya ko ti adsubdi iti trabaho. Sa anak kayat na asikasuan ikaslaawan ti kabayana. Ket idi na amuana ibabay ti kalijivoy, at ada pa iti panamkundrana. Kaya't na pumati lalaki, tamabain ken mabuteng imakita ti may sa ibabay ti kinakapuinan. Nem saan ipulos data ti pudno at problema. Ti pudno, saan pa'y imaawat ni Danvol na awan ti panakaimbag no saan na umuna itangke na ikasapulan na ti tulong. Kalpasan na si Manpet ni Petra, imaawagan iti Peach. Basit ibabay, naragsak ti rupa, nem saan inalakai pagtawaan. Ididamo na sumit ni Danvol ken kuana. Saan ikayat ti adtuma iti adas, saan ikayat ti ad exercise, saan ikayat ti naunos imakan inaisadana para iti kasasaad na. Kayat na ti adobo, nalams, ken dagiti kanan asigod ipakaragsakan na. Niyam ni Peach ay apo, saan nagpaabak iti panagsumit na. Kinunana ino kayat ni Danvol ti uminbag, masapul na agtuno. No saan ni kayat na ti adas, ipaladip na no apay ikasapulan. No saan ni kayat na ti tumakday, tulungan na itumakday. No at pabidbid ikaslaawan ti kabailana, ibadanan asaan rason ti sakit tapno isardan nati panapulsigi. Adda pa'y ti kanito ikayat ni Danvay saan imalhan iti na isadana kan kuana,
Ket ni Peach ket nagtugaw iti abay na, binandaya na adinda na may bus na timakan. Kasla simple, niyam makapukaw dayta iti puso. Ta iti likudan ti kinatangken ni Peach, at dati mensake, saan ka nabaybayan. Niyam saan kamit et tuluan imandadael iti bagim. Ket basit-basit, nagbalbaliw ni Danvay. Manipod iti tao saan makatignay no awan ti wapay, nakaadalmanan itumakday. Manipod iti nalaki naipupok iti unay ti balay, numor manen, nagna iti parke, nakita namanan ti lawad iti ruway. Saan ni milagro napasamak iti may sagrabi. Inaldaw panadagsakit, panadpaspasnet, panadtumar iti agas, panadpini iti umno makan, dagita tinansubli iti tigsa. Ket no daduma kabsat, kas datipud no maayat. Saan ni kanayon nalamuyot? Saan ni kanayon iwan iti amin ni kayat mo? Naupod no ti pananipatag na ken ka, nabalin ipagsumita na ti bidot mo, pilatanan aatignay ka, ket saan nakaipalubusan na at talinad iti kinaasi iti badim. Idi nakasubli ni Danva iti trabaho, at da welcome banay, kay ken nalagsak na opisina inanawat ken kuana. Niyam iti unay ti puso na, amo na isaan kuma iposible dayta no awa ni Peach. Ti babay isigud asaana kayat na agbalin ikaradiva naket isumet ti nanisuro ken kuana isaan ti panakaabak ti adpatulo. Ket idi na amuana inatay ti ina ni Peach dapu iti kansay, pinilit na laumay iti lamay uray saan te inaan-anay ti panadnana. Dayta ti kanito nakita ni Peach asaanan lain pasyente ni Danvay. May sa isunay tao nakasarsulo di. Man ipakita iti panadyaman ken panakapagritna. Kalpas dagiti aldaw, nagsagana ni Danvar iti simple at dinay, adda sabon ken kandila, kit kinunanan akayat na naamamuan ni Peach saan lain ikas karadivoy, no dikit kas babay nang balbaliw iti biyad na. Ket ni Peach nakaamamo iti kinatangkyan na, kinapintas na, ken kinakapuy na ti manugot. Nagbalin ti disiplina panagtalet, ti panagtalet nagbalin na ayat, kit ti ayat nagtulong iti panagkasal ken may sa inaragsak pamilya. Makapainit ti puso saan kadi. Ta iti istorya ni Danvay, ti panubok ket nagbalin erwangan iti baro ibayad. Niyam iti sa bali ibalay, adamet may sa ilalaki ni Lolan. Naimbad na asawa, mananted imano, ken ama imantaripato iti pamiyana. Inaldaw, isagana ti misis na ti baluna, uray naladaw ti panagawid na. No kasapulan ti adin na iinibita ni iti 5,000 para iti adi, inted na isaanan isinilan, takayat na makatupal ti adin na iti panagadal. No kasapulan ti pamilya na ti kwarta at trabaho isunat. Iti luar kasla na anas ti amin. Niyam dayto iti nakabutbutan saan na amin ipanandadael iti pamilya ket manggugi iti dakel kinadates. Daduma manggugi na iti kumusta iti may sa panakita iti naglabas ken iti may sa panakapadrik na saan naonos ti pagdisuana. Dapu iti sakit ti abadana napanilolan ken ti kumpara na iti baro massage parlor iti igid ti Hawaii. Idiay, nakita na ni Tasi, ti dati schoolmate ken amuna iminakana idi high school. Nabayad yan ni saan dahi nagkita, isu inatuladain ti panagsarita, ti pananadip iti kinaubin, ken ti panagkatawa padagiti na palabas. Niyam kabayatan dumadakel ti panakapagkakayamet, nagsublimit dagitirik na isigod dahi na ipon. Imbes mapatinda iti may sagisimpo panagkita, nagsubli ni Lolan. Nagtext na nagplano da iti panagkita iti day off ni Tasi. Ket iti may sa ginastaran, nakita ni Lolan ti black eye ni Tasi. Dinted ti lupana, adda markati panandamran. Kinuna ni Tasi iti asawana, no mabartet, danlan na isuna. Isuna ti trabaho ken agsapul iti pagbiad, niyam panakabain, pananibabain, ken panakapasakit ti isubli ken kuana. Kabsat, dito'y maawatan tayo no apay inalaka inaawis ni Lolan. Saan na daputa dati na ayat na ni Tasi? Nakita na ti may sa ibabay masaksaptan, kit kayat na isalak ni Ban. Inted na ti kwarta tapno makatulong ken kuana ken kadagiti anak na. Dinala kada na ilumaban, aglapod kadagiti otoridad, ken saan ipalubusan ti tuloy-tuloy panandanbran. Data ipasat husto. Ti pananitulong iti biktima ti abuso ket saan ibidot. Niyam iditi panakapadlik na ket nagbalin inalan panagkita, iditi pananitulong ket nagbalin panakiyas asidag na awan ti amo dagiti asawa da, idi kinuna da saan damet na amo, isuti kanito iti gusto panggit ket nagbalin peligroso relasyon. Ket kaslakas dati sulisog saan kadi? Saan idungtin inakaibarda dadaelat ti pamilya mo? Kumay ikasla panakapadlik na. Kumay ikasla panang salakan.
Umay ikaslami sa itao manibada na, si kalain ti makaawat kanya. Ket sakbay imamuan, at Biblia ti tao iti dua ibayad. Iti balay, at damisis manisada na iti makan, manitad iti diyan, at plano iti panagdatan para kadagiti anak. Iti ruay, at damet mi sa ibabay manwululay iti message, manibada iti sakit na, ken mansapul iti ayat de sana masalakan iti bukod na ipadaynan. Ket nilulan, iti na, kasla kayat na isalak ni banti amin, nim saan na makita no adultuloy, dua pamiya ti mabalin madaday. Adu ti mabalin mahusda kan nulan, nim mas nasaya at nakitaan tayo ti lakson. Ti kinaimbag isaan naikan iti umno dadanket na balin pagbalinan ti puso mga lilaw iti bagina. Mabalin mo itulungan ti may sa itao nga awan ti pananlipot iti asawam. Mabalin mo manitulong iti legal tulong, pamilya, pulis, weno organisasyon man salaknib kadagiti biktima ti abuso. Ndem no ti tulong ket nalain, no ti panagkita ket kasapulan pagulimiken, no daditi sasaw ket saan mo ikabaelan na ipangad iti misis mo, adameten ti bidot. Ti ayat ipudno saan ikasapulan ti kinaulbod tapno at biad. Ket dito'y adsambo ti dua na istorya. Ni Danpay, iti nakapuyi, inawat na titulong, na disiplina, ken nakasalat iti ayat inanbawon iti balo ipamiya. Nilulan, iti nakarik na iti panakapadlik na, dandanina ipalubusan ti may sa inaland alalason imang bulak iti dua ipamiya. Ti may sa ibabay ket na nisuro iti lalaki na at tignay, adimbad, ken adsubdi iti biad na. Ti sabali babay ket kasapulan met titulo, niyam saan ikasakat lafay, kas may sa biktima ikasapulan ti salaknib, kinatawds, ken hustisya. Data ti dakel ipaddumaan. Saan amin inapigsagrit na ket ayat masapul asulutan. Adarik na masapul alaspetuan, niyam adametrit na masapul na ikan iti nalawad idadan. No adda ti may sa ibanag maala tayo kada dito'y ipakasalitaan, dito'y kuma, ti bayad ket saan nain moornos babaen iti kayat ti puso iti data ikan ito. Moornos data babaen iti panagpili iti husto uray narigat. Nidan pa pinili na ti adtunog at pursigi ken agbalbaliw. Niluland masapun na gipilian ti adsadan, at subli iti pamiyana, ken tumulong kinta si iti dalan isaan mandadal iti sabali. Tano da duma, ti kamgunaan na ayat ket saan ti pananala iti may sa itao para iti bagim. Ti kamgunaan na ayat ket ti pananalamid iti umno para iti amin, ulay masakit, ulay adda panagbabawi, ulay ti puso ket agkuna iti sabali. Ket kabsat, data ti pudno kinatao, saan ti kinaawan ti sulisub, no diket ti bilad manibaga, at sardendak ditoy, ta saan ko ikayat idadailan ti biad dagiti inasentay.